السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. بسم الله توكلنا على الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Wahai manusio, semboh olehmu akan Tuhe kamu, hok yang menciptokan kamu dan menciptokan orang-orang hok yang sebelum kamu supayo kamu bertakwa. Tuhan hok yang menjadikan untuk kamu bumi menjadi hamparan dan langit bangunan, dan Tuhan turunkan daripada langit air, maka Allah Ia keluarkan dengan air itu buah-buahan menjadi rezeki bagi kamu, maka janganlah kamu jadikan bagi Allah itu sekutu sedang kamu mengetahui. Jadi, ayat ni nyo, pertamonyo, Tuhe seru kepado seluruh manusio supayo semboh Allah Subhanahu wa Taala, dan Tuhe tunjuk jelaskan dale ayat ni bahawo dalil bukti kato Allah itu, nah, dalil bukti kato keno semboh Tuhe tu kerano Tuhe lah hok yang menjadikan kamu sendiri. Sebab tu Tuhe sebut ke سنريهم, kami akan tunjuk kepada mereka itu, آياتنا, ayat-ayat kami, في الآفاق, di pusuk-pusuk dunio, di bucu-bucu dunio, di seluruh dunio. Tuhe tunjuk وفي أنفسهم, dan dale diri mereko itu. حتى يتبين لهم, hinggo ternyato bahawo Islam itu أنه الحق, bahawo Islam, agamo Islam itu ialah agamo yang benar. Jadi, Tuhe akan tunjuk. Bilo Tuhe tunjuk segalo-galo ni, ما سوى الله, bare selain pado Allah ni, jadi dalil di atas wujud Allah. Semuo bendo ni jadi dalil kato ado Tuhe, dan dalil bahawo Tuhe yang menciptakan kamu, Tuhe buat kamu, buat langit bumi, semuo sakni tu kerano takdok ke ore yang mendakwo bahawo dialah yang menjadikan langit bumi, takdok. Sekat ado langit bumi ni, takdok yang mendakwo. Mano-mano yang mendakwo bahawo dialah menciptakan, melainkan Allah sahaja. Tak kiro dale kutubus samawiyah, kitab-kitab lamo, tak kiro kitab Taurat, Injil, Zabur, semuo takdok lagi ore yang mendakwo. Tapi dakwo, mengaku kato tue tu ado. Supo dengan Fir'aun mengaku, "أنا ربكم الأعلى." Kamu Tuhe kamu, aku ni Tuhe kamu, dio kato. Tapi mendakwo kato ilah atau Tuhe hok yang menciptakan langit bumi semuo sakni tu, takdok. Allah Subhanahu wa Taala sahaja. الله الذي, Tuhe sebut, الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام. Allah yang menjadikan langit bumi semuo dale timpuh ene marhalah atau ene maso, ene hari. Dan هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Tuhe yang menjadikan untuk kamu seluruh bare yang ado dale langit bumi. الذي خلق السماوات والأرض، الذي خلق السماوات والأرض، apo ni? الذي خلق السماوات والأرض. Dah, Tuhe sebut. Iaitu تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. Tuhe buat belako. Sebab tu ke, Tuhe tunjuk dalil-dalil semuo ke. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. Dah Tuhe sebut, وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. Tuhe sebut. Sebab itulah takdok, Tuhe sebut semuo sakni tu. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. Dah semuo sakni Tuhe tunjuk ayat kato ado Tuhe sakni tu. Nah, وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. Semuo. Nah, sebab tu Tuhe kato, ما فرطنا في الكتاب من شيء. Tuhe takdok bendo Tuhe tok sebut. Tuhe sebut semuo. Sebut gapo? Sebut langit bumi, sebut bite, bule, Tuhe sebut matahari, Tuhe sebut bendo kito napok. Tuhe takdok tinggal. Deh. Itu menunjuk di atas bahawa Allah Subhanahu wa Taala ialah Tuhe sekalie alam. Tuhe sebut, الحمد لله رب العالمين. Segalo puji bagi Tuhe sekalie alam. Sebab tu, hei manusio, bilo mung sakni tu kok, tengoklah ayat-ayat Tuhe sebut ke, وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. Tuhe tuka sie male tibo-tibo dale gelak gapo semuo ke. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Tuhe bakik sapa kepado maso Nabi Nuh alaihissalam, wak selamat supayo manusio masih ado di atas muko bumi sakni. وجعلنا الليل والنهار آيتين. Tuhe jadikan ceroh gelak semuo tu duo ayat. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم. Tuhe jadike siang hari ni untuk kito cari rezeki. Deh. Ha, tu. ولتعلموا عدد السنين والحساب. Dan supayo Tuhe nok wi tahu bilange hari, seminggu, sebule, setahun. Tengok. Sebab tu he manusio, sembohkelah Tuhe kamu, hok yang menjadike kamu. Kerano gapo? Kerano takdok. Takdok. Deh. Sapo pun hok yang mendakwo kato dio buat. Dan ibu bapok tu sendiri tidok mendakwo kato dio buat anok dio. Deh, dan kito keno ingat bahawo kito dulu sebelum daripado Allah Subhanahu Wa Taala cipto, Tuhe buat ni panggil kito ni sun, kito zero, kito kosong. Maksud kosong kito takdok. Bilo kito takdok, kito ni ore panggil หมายเลข 0 ไม่มีค่า. Kosong ni takdok value, takdok rego. Maknonyo takdok, takdok ไม่มีค่า, takdok rego. Tibo-tibo kito gi ado, makno kato kito ni keno ado. Tubik daripado nombor hok yang mempunyai nilai. Sebab tu kito tengok kertah duit ke, deh, nombor duit ado 100, 1000 misal. Tidok dikiroke kosong di belakang duit, di belakang nombor 1. Takdok dikiroke ado nombor kosong hok di belakang nombor 1, 2, 3, 4 hok ni. Tidok dikiroke ado rego, melainke apabilo ado rego 1, apabilo ado nombor 1. Makno tu kito sini dulu ni zero bagi kosong. Bilo kito kosong, neh, bilo kito kosong, kito saat ni tu ไม่มีค่า, takdok rego. Takdok rego, gi ado rego. หมายเลข 0, kosong takdok rego, makno gapo? Makno keno ado nombor 1. Makno tu keno ado Tuhe. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Keno ado Tuhe. Tuhe hok nombor 1, mako denge sebab ado nombor 1 ni tubik mari. Ado nombor-nombor yang ke-1 juto, yang ke-2 juto, yang ke-3 juto. Dan sebab tu kito takdok ni, kito nok สถาปนาตัวเอง wi ado tak leh. Makno takdok ni, nok wak tak leh yo sendiri, ไม่มี ไม่สร้าง deh, takdok tak buleh buat. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Atau mereko itu dijadike, Tuhe kato, daripado takdok, takdok tu buat, أم هم الخالقون, atau mereko itu buat. Pah kito kato, supo nge tak apolah kito kato mek kito buat, mek kito lah, ayoh kito. Tok kito, tok che kito. Deh. Ini kito keno ingat kato, ayoh kito, tok kito, tok che kito semuo saat ni tu, ore panggil dio kes yang samo. Apo makno kes yang samo? Dio dulu asal takdok jugo. Makno kato yo saat ni tu zero, kosong jugo. Deh, supo nge kito. Bilo kosong jugo, kosong ni yo tak buleh nok buat yo sendiri. Makno ไม่มี, takdok saat ni, takdok tak buleh nok buat yo sendiri. Bilo takdok tak buleh buat yo sendiri, yo gi ado. Makno keno ado bendo hok تأثير خارجي atau bendo hok ado kese, hok buleh buat wi ado saat ni. Sebab tu Tuhe royak kato الذي خلقكم, hok yang buat kamu. Pah tu, piyo hok duk royak soso kato manusio ni mulo-mulo daripado air mani, daripado tu, daripado ni, takdok. Dale Quran so yo. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Tuhe jadike manusio daripado keturune tanoh asalnyo. Nabi Adam alaihissalam, ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Kemudie kami jadike air mani pulo dari rahim manusio. ثم خلقنا النطفة علقة. Kemudie Tuhe jadike pulo air mani saat itu daroh. فخلقنا العلقة مضغة. Dan Tuhe jadi pulo daroh saat ni seketul daging. فخلقنا المضغة عظاما. Kemudie Tuhe jadike pulo ketul daging saat ni tu jadi tule. فكسونا العظام لحما. Nah, kemudie Tuhe jadike لحما, pakaike, maknonyo baruk tule saat ni denge isi pulo. فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. Kemudie Tuhe jadi ore lah, jadi ore. Neh, makhluk lain pulo daripado tule daroh jadi ore cokoh. Neh, فتبارك الله أحسن الخالقين. Mako berkatlah, makno banyok makhluk Allah Subhanahu wa Taala, molek makhluk Tuhe ni. Sebab tu, piyo dakwo kato dio buat, takdok. Nah, kito ni kalu kito dakwo kato kito buat kito sendiri kok, meme kito raso kito nok jangok anok kito. Nok wi tubik supo ore tu ore ni lah, supo kito buleh kereto lah, buleh pilih. Nah, sebab tu Tuhe sebut, nah, "U'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum," dan ore sebelum kamu kes tu lah. Kerano asal yo tak dok jugo. Asal yo tak dok, yo baru ado. Dio kes supo nge mung. Deh, la'allakum tattaqun. Tujue besarnyo, hok Tuhe sebut takwa. Supayo manusio ni takut kepado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu di sisi Tuhe ni tak dok. Ore yang mulio di sisi Allah tidak dikiroke denge harto kekayae dio. Kerano harto kekayae dio, hok Tuhe jugo. Deh. Ha, tidak dikiro. Rupo parah tak kiro jugo. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa innama yanzuru ila qulubikum. Sebab tu Tuhe sebut, "Ya ayyuhan nas, wahai manusio. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha." Sesungguhnyo kami jadikan kamu saat itu daripado lelaki dan perempue. Wa ja'alnakum syu'uba. Kami jadikan kamu saat itu puok-puok. Wa qabaila, syu'uban tu bangso-bangso. Bahaso Sie, bahaso Melayu, bahaso Arab, bahaso Farang, bahaso Inggeris, Mak Saleh dan sebagainyo, ore hite. Syu'uban wa qabaila, dan kabilah-kabilah, etnik-etnik, kabilah tu, kabilah ni. Nah, lita'arafu, untuk kamu kena-mengena. Tapi inna akramakum, sesungguhnyo ore yang paling mulio di antaro kamu, atqakum, ore yang paling takwa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Innallaha, nah, alimun khabir. Tuhe saat itu alim, maha mengetahui, khabirun, maha mengetahui bendo-bendo semuo. Tidak sembunyi pado Allah Subhanahu wa Taala. Hok tu tujue, nok wi kito takwa pado Tuhe. Dan Tuhe sebut pulo, "Allazi ja'ala lakumul arda." Ni Tuhe bakit jugo. Tuhe jadikan untuk kamu al-arda, bumi. Hei manusio, mung duk jale di atah bumi ni ke, mung tak tengok ko? Lepah tu pulo mung tak tengok ko di atah mung, atah palo mung tu ado langit? Tu maknonyo was samaa firasyan ni tepak jale, buleh pare, buleh kito gi buat tu bangune, buat gapo semuo. Was samaa binaa, dan di atah langit tu ado bangune. Maknonyo kito ni duk jale di atah bumi hok Tuhe, duduk di bawoh bumi Tuhe, di langit Tuhe. Kito tengok sebeloh kane pun hok Tuhe, lek kiri pun hok Tuhe, lek atah kito bawoh Tuhe. Kito ni ke masjid milik Tuhe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnyo kami ni bagi Allah, milik Tuhe. Wa inna ilaihi raji'un, dan kito akan kembali kepado Allah. Dan kito ni hok Tuhe. Nah. Ha, tu hok Tuhe. Jadi, sebab tulah Tuhe nok wi kito kabar. Eh, manusio, mung tengoklah. Mung tengok, mung tak dok buleh lari kali nok tubik daripado keadae duduk di bawoh perintah Allah, dale makhluk Allah di bumi Tuhe. Mung tak leh lari dari bendo ni. Was samaa binaa. Semuo kito tengok, lek depe, lek kiri, gapo semuo hok Tuhe belako. Wa anzala minas samai maa. Tuhe turun kepado langit tu air. Ni air ni. Kerano asah hidup, oksigen dan sebagainyo, dio keno ado air panggil. Kalu tak dok air kito ni tak buleh hidup. Sebab tu ado sahabat tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu kali kato, "Akhbirni ya Rasulullah an kulli syai." Ya Rasulullah, ceritolah kepadoku daripado tiap-tiap perkaro. Tiap-tiap perkaro ni jadi pado gapo? Qala, Nabi kato, "Kullu syai khuliqa minal ma'." Semuo bendo saat itu dijadikan pado air. Sebab itulah air ni besar. Tuhe nok wi kito ni ingat bahawo Tuhe nok wi tahu kato air hok Tuhe turunkan daripado langit. Deh. Tuhe sebut, "Yursilis samaa alaikum midrara." Tuhe akan hata ke awe, midrara, awe gi situ gi sini. "Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara." Tuhe jadikan untuk kamu saat itu jadi kebun-kebun daripado air tu pulo. Buleh subur tubik ija lah. Sebab tu Tuhe banding hidup dunio ni, innama mathalul hayatid dunya. Sesungguhnyo banding hidup dunio ni, kama in anzalnahu minas sama, Serupo ngan air daripado langit. Air turun daripado langit. Fakhtalata bihi nabatul ard, kemudie tumbuh denge sebab air sakni tu, tumbuh di bumi. Mimma, nah, ya, apo ni, innama mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nas wal an'am. Daripado bare hok yang dimake oleh manusio dan binate-binate ternok, kambing, itik, kuba, lemu, hok kito dok pero semuo sakni tu. Nah, hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha. Sehinggo bumi sakni tu menghiaskan, mengambil, menghasilkan hiasan dia. Maknonyo hijau, jadi kebun, jadi gapo ke. Wa zayyanat, dan molek. Napok molek hijau deh. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha. Nah, sebab tu dan tue dio seko kato dio buleh ambik. Ataha amruna lailan aw nahara. Tibo-tibo mari ribut dan sebagainyo. Nah, faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Kemudie Tuhe jadike takdok. Tuhe nok royak tu hidup dunio, tapi kito nok royak tu jadi hijau, kuning, meroh, gapo, jadi kuning, molek, hijau deh, pohong. Semuo sakni tu kebun-kebun. Deh, daripado air hok Tuhe jadike. Fa akhraja bihi minas samarat. Deh, kemudie Tuhe keluarke dengenyo daripado buoh-buoh, rizqan lakum, menjadi rezeki bagi kamu. Sini ni, Tuhe nok royak ado duo dalil. Sebab tu selepah pado ni, Tuhe sebut, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih." Dalil kato ado Tuhe ni ado duo. Pertamonyo alam. Alam ni, dunio semuo ni. Yang keduonyo Quran. Lepah ni Tuhe sebut wa in kuntum pulo. Mulo-mulo kali ni Tuhe royak, "Hei manusio, sungguhlah Tuhe jadike kamu. Neh, sungguhlah Tuhe jadike kamu, Tuhe yang buat langit bumi." Makno kato, dalil kato ado Tuhe ni, iaitu alam semuo ni bukti hok yang nyato sangat. Neh, alam ni semuo ni jadi bukti hok yang jelah, hok yang nyato di atas kewujudan Allah dan di atas kuaso Allah Subhanahu wa Taala itulah hok yang menjadike. Mako mung keno semboh, tugah. Sebab tugah manusio ni ado duo, muslimin muslimat. Tugah kito ni ado duo. Pertamo tugah sebagai hambo Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe sebut, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin." Tuhe sebut, "Aku tidok jadike jin dan manusio illa liya'budun, melainke supayo mereko semboh aku." Supayo mereko semboh aku, Tuhe kato. Ha, tu Tuhe sebut. Aku takdok nok daripado make ne gapo, takdok nok. Akulah yang memberi rezeki kepado kamu. Neh. Ha, tugah kito hok besa mulo-mulo itu kito mengabdike diri. Kito semboh apo sayo dok sebut kemari. Makno abdi ni ado duo. Pertamonyo kito beribadat kepado Allah. Jange syirik denge Allah akan sesuatu dale ibadat kito. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Sapo nok jupo nge Tuhe, mako jange syirik denge Allah Subhanahu wa Taala. Keno wak amal ibadat. Lepah tu pulo jange syirik denge Allah. Lepah tu, sini ni. Nah, waktu tu ore panggil makno kito beribadat kepado Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepado Engkau kami semboh Allah. Nah, dan kami mitok tulung. Yang keduonyo makno mengabdike diri, makno kito turut perintoh Allah. Kito jadike agamo Allah millata abikum Ibrahim. Kito jadi millah, jadi caro hidup kito. Deh, ambik agamo, mari praktik atau mari ใช้ชีวิต kito, mari guno, pakai dale hidup kito lah. Deh, sebab tu agamo din, ore panggil agamo ni din, agamo. Apo dio agamo? Agamo ni iaitu ado takrif. Ditakrifkan oleh ulama bahawa wad'un ilahiyyun. Wad'un ilahiyyun. Apa maksud wad'un ilahiyyun? Cara hok yang diturunkan oleh Allah, cara hidup, cara guna pakai atau cara hidup. Nah, hok yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, cara hidup hok Tuhan suruh kita. Wad'un ilahiyyun saiqun li zawil uqul as-salimah. Hok yang akan memimpin, yang akan tunjuk jalan kepada orang-orang mempunyai akal hok yang sejahtera, punya akal molek lah. Nah, bi ikhtiyarihimil mahmud, dengan pilihan, tak ada paksa ke apa. Nah, agama ni cara nak pimpin kita, nak bawa kita ila ma fihi salahuhum, kepada barang yang ada pada barang ni salahuhum, kebaikan mereka itu fid dunya wal akhirah, di dunia dan akhirat. Nak wi kita berjaya. Sebab itulah Quran semua kan bila Tuhan larang ke apa? Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Jangan makan riba. Maka Tuhan royak supaya takutkanlah Tuhan, supaya kamu beruntung. Nah. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maaf. Dan serupa tu juga bila Tuhan sebut, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Tuhan suruh sabar, suruh apa? Supaya beruntung. Tuhan sebut kan, "Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Supaya kamu beruntung. Suruh jauh pada arak, judi, menengok dan sebagainya. Nah, supaya kamu beruntung. Qad aflahal mu'minun, telah beruntung orang beriman. Nah, semua Tuhan nak wi kita berjaya bagi. Tuhan nak wi jaya kita hidup di dunia. Nah, sebab itulah. Nah, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Maka Tuhan keluarkan dengan sebab air saat itu, daripada buah-buah saat itu, rizqan lakum, jadi rezeki bagi kamu. Jadi rezeki bagi kita. Dah. Ha, jadi rezeki untuk kita. Kena ingat Tuhan buat ni untuk kita, dah baik kita ni. Manusia ni memang makhluk yang paling mulia. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tengok ni. Ya. Sesungguhnya Kami muliakan anak Adam. Dah, anak cucu anak Adam saat itu, Tuhan wi karamah, kemuliaan. Tok mulia kerana Tuhan buat matahari wi cerah untuk kita. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Dan Tuhan buat untuk kita, wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhun nahar fa idza hum mudlimun. Tuhan buat dah gelap cerah. Semua makhluk ni Tuhan buat untuk manusia belaka. Oh, makna kata manusia ni debe benar. Manusia ni hebat benar. Makna kata manusia ni ada tugas besar benar. Ha, tu. Tapi semua Tuhan buat ni, tak kira segala-gala. Dan benda hok kita boleh dah ambil faedah. Dan Tuhan wi jadi khilafah. Wi jadi khalifah, pengganti Tuhan di muka bumi. Tengok. Deh, negeri satu negeri, luah mano, raja dan manusia memerintah negeri ni. Laut, น่านน้ำ, tubik daripada pantai saat itu 200 kilo jadi hok ni. Hok negeri tu. Deh. Lepas tu pula udara kawasan dia. Dia juga amanah. Hak Tuhan sebut, "Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalahal insan innahu kana zaluman jahula." Tuhan tawarkan nak wi kepada bukit bukau gunung ganang, merentahkan langit bumi. Tidak, mereka tak ada nak. Tapi manusia, manusia yang merentah. Manusia jaga langit. Sapa ke bulan lah ni pakat duk rebut nak gi tok ยานอวกาศ. Di antaro Rusia, Rusia denge Amerika, mace-mace. Cino. ดาวอังคาร pakat bubuk gi sano, pakat nok meretoh dunio. Pakat nok jago. Kerano semuo Tuhe wak ni tu untuk manusio. Tuhe wak untuk mereko. Bilo untuk mereko kok, tapi Tuhe buat sakni sebagai khalifoh. Sebab tu sayo sebut sakni tu tugah ado duo. Pertamonyo tugah sebagai hambo Allah. Dan bilo kito sebut hambo Allah ni, makno ado duo. Pertamonyo iaitu menjadi hambo yang beribadat kepado Allah. Yang keduo, menjadi hambo yang mengabdike diri kepado Allah. Iaitu mereko ambik agamo mari paka deh, dale hidup mereko. Ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu. Ya ore berime, rukuk pado Tuhe, sujud pado Tuhe, wa'budu rabbakum, semboh Tuhe, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Dan hendaklah waf'alul khair, buat bendo baik supayo kamu beruntung. Sebab tu semuo bendo ni tu deh menjadi tugah kito sebagai hambo Allah Subhanahu wa Taala. Deh, turut agamo Allah. Yang keduonyo tugah kito sebagai khalifoh, seperti sayo doh sebut tadi. Kito jadi pengganti Tuhe. Harto hok Tuhe wi kito, tanoh sebidang, kereto, mutu, tubuh kito sendiri, anok kito, semuo itu amanoh. Amanoh hok ore lain daripado manusio tidok mau atau tidok nok tanggung amanoh ini kerano terlalu berat. Deh. Ha, tu. Tu makno fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Menjadi rezeki bagi kamu. Semuo tu rezeki. Deh, Tuhe jadike rezeki bagi kamu. Nah, sebab tulah, cumo rezeki ni ginilah, Tuhe buat semuo ale dunio ni rezeki semuo pado kito. Walladzi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, tsumma stawa ilas sama' fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli syai'in alim. Tuhe buat semuo tu untuk kito lah. Tapi rezeki ni buke makno kato Tuhe bui sakni tu mengikut usaho kito. Pertamo, rezeki akan kito dapat mengikut usaho kito. Yang keduo, rezeki ni jugo kito dapat melalui kerano Tuhe buko jale wi kito. Yang tigo, iaitu rezeki hok Tuhe jamin siap-siap doh. Deh. Ha, hok ni ni untuk nok wi kito hidup di atah dunio ni. Rezeki hok sah ore panggil. Sebab tu bilo Tuhe sebut sini, nah, Tuhe nok royak kato, "Hei manusio, mung hidup di mano mung tok lepah nok lari daripado hok Tuhe." Deh, samo ado hidup mung gak tok lepah lari pado hok Tuhe. Pah tu pulok bare hok mung duk make. Deh, ambik situ, ambik sini pun hok Tuhe belako. Oleh itu, jangelah sekutu denge Tuhe, keno semboh Tuhe lah kalu lah tu gak. Deh, sebab sayo doh sebut dulu ke, mari bahawo kito ni jadi hambo Allah Subhanahu wa Taala. Deh, kito keno ingat kito jadi hambo Tuhe. Maksudnyo, jadi hambo Tuhe ni, neh, kito duk dale atah muko bumi ni, iaitu seolah-olah supo kito duk dale rumoh. Duk dale rumoh hok ni tu tok kiro. Nah, pakaie hok kito duk pakai, mok kito beli. Mutu kito, kito naik mutu, mok kito beli atau ayoh kito beli, ibu bapok kito beli. Dan bare dale peti sejuk, ตู้เย็น dan sebagainyo, dale kawase rumoh kito duk make, masik gapo semuo, ibu bapok kito belako. Oleh itu apabilo ibu bapok kito belako, makno kato kito tok buleh nok ปฏิเสธ, kito nok tolok kato, "Hei ayoh, buke ayoh ni, buke mek," tok leh. Kerano gapo? Apo ado ke ore dio beranok ke kamu, pah tu dio pun make, pun duk make hok dio. Tibo-tibo kamu tadi tu gi ingkar, gi tok percayo kato dio ibu bapok kamu tu, berat bena lah. Sebab tu ore kufur ore panggil. Kufur ni Tuhe murih sungguh. Kufur ado duo. Pertamo kufur agamo. Yang keduo kufur nikmat. Yo ado duo jenih manusio ke. Ore hok kufur, kufur betul, hok tok ngaku kato Tuhe betul, tok ngaku pado Tuhe, tok ngaku kato Tuhe tu Tuhe dio. Tu so tu kafir ore panggil. Hok tu tu buat banyok mano pun, fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Mako hok tu tu utuh bih amale, wak banyok mano tok paka. Wa ma kana lil musyrikin an ya'muru masajidallah syahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Hok tu tu tok kiro gapo doh, hok ore kafir tu. Yang keduo, ado so lagi panggil kufur jugo, tapi kufur nikmat. Kufur nikmat ni, dio sega, sehat. Dan dio sehat, harto banyok, kayo, mewoh, tapi tak ingat kepado Allah. Ini pun kufur jugo. Ore panggil kufur nikmat. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Nah, wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi, wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Mako sapo kufur? Kufur ni ado duo. Kufur, tidok percayo kepado Allah, tak berime pado Allah. Yang keduo pulo kufur denge makno, nah, denge makno tue duk sega-sega. Tue duk sega-sega, hidup sene, takdok ingat Tuhe sikit habuk. Takdok semaye, takdok poso, takdok po semuo. Mako ore ni ore panggil kufur jugo. Kufur nikmat. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Man taraka salah amdan," sapo tinggal semaye sengajo, faqad kafar, mako dio telah kufur. Apo maksud kufur sini? Iaitu kufur nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Dan kufur nikmat, makno kato yo sehat, yo gagoh, yo sene, yo gapo, takdok semaye kibuk Tuhe. Deh, ore kape ni duo-duo dio. Dio saat ni tu sene doh, kayo doh, mewoh doh, tak percayo Tuhe lagi, tak syukur Tuhe lagi. Mako duo-duo dio kufur. Sebab tu ore kufur ni, balase dio walaupun dio buat banyok setaro mano, Tuhe tidok kiro. Hargo tidok ado kiro, rego di sisi Tuhe. Ore kufur. Kerano gapo? Kerano gapo? Kerano supo denge seore anok. Seore anok yang dio saat ni tu duk make mok pok dio, duk pero yak budok kecik, apabilo dio besar, dio tak ingat pado ibu bapok dio, dio tak percayo kato pok dio, mok pok dio tu beranok pado dio, dio tak mengaku kato duo ibu bapok tu mok pok dio. Mako pado ketiko tu, walaupun dio buat molek banyok mano, ibu bapok dio tak akan kiro. Hok ni lah Tuhe sebut, "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala." Katakanlah, wahai Nabi, wahai Rasul, adakah kami telah cerita pada kamu dengan orang yang paling rugi sekali nisbah amal? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Orang yang sesak, orang yang hancur deh amal-amal mereka, usaha mereka itu. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka itu yo duk kiro kato dio buat bendo molek. Nah, tapi ulaika alladzina kafaru bi ayati rabbihim. Mereka itu dio kufur dengan ayat-ayat Tuhe, wa liqaihi, dan berjupo dengan Tuhe tak percayo. Fahabitat a'maluhum, maka runtuh segala amalan mereka itu. Fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Dan Tuhe tidak kira rega nilai sikit habuk pun amal yang dia telah buat. Dzalika jazauhum jahannam. Kerana balasan mereka itu neraka Jahannam. Nah, dzalika jazauhum jahannamu bima kafaru, dengan sebab mereka itu kufur. Wattakhadhu ayati wa rusuli huzuwa. Dan mereka itu jadikan rasul-rasul tu buat main-main. Ha, tu. Sebab itulah Tuhe kata, dari buku rezeki ni kita kena ingatlah bahawa rezeki ni kadang-kadang itu Tuhe wi, Tuhe tahu bagi bila masa. Dan kalu Tuhe tak wi di atas dunia ni banyak, maka Tuhe nak wi akhirat. Ya gitu ya. Deh. Ha, Tuhe akan wi semata dah kepada kita. Tuhe akan wi akhirat pula. Cuma orang panggil, rezeki ni adalah. Dah, rezeki ni adalah orang panggil. Deh. Apa ni, kadang-kadang ni tu banyak, sikit, semua hak ni tu kena tengoklah orang panggil. Kita kena usahalah kerja. Tuhe sebut, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Jangan lupa buat dunia. Wabtaghu fil ardi, apa ni, yabtaghuna fil ard. Deh. Ada Tuhe sebut ke, iaitu, "Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah." Deh, ada, "Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Deh. Ha, keno carilah reto sak ni, Tuhe suruh carilah, dan cari ni ado lube ore panggil. Dah tak cari langsung, tak kijo tak leh, keno cari kijo. Mako bilo kito kijo, kito menjadi ore bertakwa kepado Allah, mako Tuhe buko pitu ore panggil. Deh, nok wi mudoh, nok wi muroh. Muroh rezeki ni di antaronyo iaitu, dah, di antaronyo kito suruh anok bini kito jadi semaye belako. Sebab Tuhe sebut, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk, wal 'aqibatu lit taqwa." Dan suruhkanlah ahli engkau dengan semaye, wastabir 'alaiha, dan keno soba di atasnyo. La nas'aluka rizqa, kami tak ado minto rezeki, nahnu narzuquka, kami wi rezeki pado engkau, wal 'aqibatu lit taqwa, dan akibat tu bagi ore bertakwa kepado Allah. Ha, dah tu di antaro nok wi muroh rezeki. Nok wi muroh rezeki jugo kito baco Quran, kito semaye, kito sedekoh. Tuhe sebut, "Innal ladzina yatluna kitaballah." Sungguhnyo ore baco Quran, wa aqamus salah, dan mendirike semaye, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun syakur. Baco Quran, pah tu pulo semaye sokmo, infak, rajin sedekoh, mako Tuhe jamin kato Tuhe akan memberi kepado dio rezeki limpoh kurnio di dunio dan akhirat. Deh. Pah tu pulo nok wi hidup sene, rezeki muroh, anok pun berjuruh molek belako, keno buat amal soleh. Tuhe sebut, "Man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Sapo yang beramal, lelaki atau perempuan sedang beriman, beramal soleh, dio buat bendo molek, lelaki perempuan sedang beriman pado Allah, mako Tuhe akan memberi kepado dio kehidupan yang sene, dan Tuhe akan gando balah kepado dio rezeki dan pahalo di akhirat nanti. Dan nok wi muroh rezeki jugo di antaronyo iaitu sedekoh. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Ma naqasa malu 'abdin min sadaqah," tidak kure rezeki kadar sedekoh. "Wa ma zulima 'abdun mazlamah," tidak ado seore dizalim, fasabar, mako dio sabar, illa zadahullahu 'izza, melainke Tuhe akan tamboh mulio. Wala fataha 'abdun baba mas'alah, tidak buko seore pintu minto, illa fatahallahu alaihi baba faqrin, melainke Tuhe buko pintu sesok, rajin minto ore. Ha, yang kelimo pulo, nok wi muroh rezeki, iaitu kito keno hubung silaturahim. Nok wi muroh rezeki, umur panje. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqih, wa yunsa'a lahu fi atharih, falyasil rahimah." Sapo nok wi muroh rezeki, nok wi umur panje, mako hendaklah hubung silaturahim. Deh. Nok wi muroh rezeki jugo, iaitu ore hok meniago. Sapo piye maye gi maye lalu. Tuhe sebut rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis salah wa itaiz zakah. Yakhafuna yawman tataqallabu fihil qulubu wal absar. Liyajziyahumullahu ahsana ma 'amilu wa yazidahum min fadlih, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ore-ore tidak melalaike mereko daripado ingat Tuhe, mendirike solat, memberike zakat, takut Tuhe sokmo, mako ore tu, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, mako Tuhe akan rezeki dengan tidak kiro-kiro. Ore yang gi semaye selalu, tidak melalai oleh meniago duk jua, deh, sapo piye maye gi maye lalu. Mako ore tu akan melimpoh rezeki jugo. Dan ore yang muroh rezeki jugo, Tuhe nok murohke rezeki jugo kepado dio, iaitu ore hok takut Tuhe. Deh, hok takut Tuhe ni, Tuhe akan buko pintu. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapo hok yang takut Tuhe, Tuhe akan buko pintu rezeki pado dio dan Tuhe limpoh rezeki pado dio. Ha, tu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Dan janganlah kamu jadikan bagi Allah andadan syuraka. Jangan kamu kosi, jangan kamu syirik dengan Allah. Wa antum ta'lamun, sedang kamu mengetahui. Jange syirik nge Tuhe. Syirik ni, nah, yo ado panggil syirik khafi. Nah, syirik jali. Syirik khafi, syirik yang kito tak napok tengok. Tapi itu di antaro syirik-syirik. Di antaro syirik-syirik denge Allah Subhanahu wa Taala jugo. Ha, tu. Sebab tulah kito keno jago. Deh. Keno jagolah. Takut kito syirik. Lagi duk cayo bendo tak tahu kalu gapo semuo, mako bawok kepado syirik pulok. Deh. Syirik ni di antaronyo ado syirik zahir panggil. Syirik zahir ni kufur denge Allah Subhanahu wa Taala. Syirik pado iktikad, syirik pado perbuate, dan ado syirik khafi. Syirik khafi ni supo bersumpah denge yang lain pado Allah. Deh, bersumpah. Ha, ore-ore buke Isle tu sumpah denge ore lain pado Allah. Yang keduo pulok sembelih, deh, kepado yang lain pado Allah. Yang tigo menazar kepado yang lain pado Allah. Yang keempatnyo istighathah, mitok pertolonge pado ore yang lain pado Allah. Yang kelimo sihir. Panggil sihir. Deh. Ha, syirik ni ado duo pulok, syirkul akbar dan syirkul asghar. Ha, syirik akbar, maknonyo syirik besar, kufur denge Allah. Mako hok tu Tuhe tidok terimo amal ibadat. Sebab Tuhe sebut, "Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun." Jange ado syirik. Dan Tuhe sifat banyok syirik ni. "Wa man yusyrik billah." Sapo syirik denge Allah, "faqad dhalla dhalalan ba'ida." Dio telah sesat. Tuhe sebut sesat. Ado Tuhe sebut, "Faqad iftara ithman 'azima." Dio telah melakuke doso besar. "Inna syirka la zulmun 'azim." Syirik tu doso besar. Dan ado Tuhe sebut ore syirik denge Allah ni supo denge ore yang diambik oleh burung make, yo jatuh pado langit. Lepah tu pulok, atau dibawo, dipupuk angin gi jauh. "Wa man yusyrik billah faka'annama kharra minas sama'," supo jatuh langit. "Fatakhtafuhut tayr," mako burung ambik. Gi sesat, tak tahu nok kelik lah mano. Lah tu dah tak ado tempat kelik. "Au tahwi bihir rih fi makanin sahiq," atau dibawo oleh angin di tempat yang jauh. Sebab itulah kito wal iyadzubillah, pah tu syirik, keno percayo kepado Allah, keno berdoa kepado Allah. Nah, keno mitok Tuhe, keno berime pado Tuhe, keno mitok Tuhe so. Nah, ha, tu. Keno ingat molek situlah. "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina," sadaqallahul azim, insya-Allah. Insya-Allah, tu kito sambung esok pulok. Baco soale pulok lah. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah. Selamat pagi babo, alhamdulillah jumpo lagi. Ha, ni Nurlida daripado apo, Perok dok. Doktor sihat walafiat pagi ni dan dapat kami semuo berkongsi ilmu, insya-Allah. Deh. Ha, salam babo warahmatullahi wabarakatuh. Semuo wi sale tu sayo jawab alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Ha, jadi apo ni? Nah. Sayo nok tengok kalu ado soale, semuo wi sale sayo jawab dah, alaikumussalam semuo. Alhamdulillah, syukur nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Semoga selamat doktor dan keluarga dunia akhirat, insya-Allah. มุซาฟิรเดินทางไปกลับกว่า 500 กิโล จะต้องทำการละหมาดอย่างไร Nah, dio bersafir lebih daripado 500 kilo. Semaye lah mano? Tuhe sebut, "Idza darabtum fil ardi falaisa alaikum junahun an taqsuru minas salah." Apabila kamu musafir, maka tidak menjadi kesempitan bahawa kamu boleh qasar semaye. Kito buleh qasar semaye apabilo kito musafir. Qasar ni mano? Qasar semaye hok pak jadi duo, iaitu Zohor, Asar, Isya. Buleh kito qasar pendek. Hok pak jadi duo rakaat sahajo. Itu qasar. Dan yang keduonyo kito buleh jamak. Jamak kito himpun di antaro semaye Zohor dan Asar. maghrib denge isya. Deh, buleh hipung, kalu kito hipung asar semaye dale waktu zuhur, panggil jamak takdim. Panggil jamak takdim. Kalu kito semaye zuhur dale waktu asar, panggil jamak takhir. Deh, keduo-duonyo harus. Tapi kito keno ingak bahawo kalu kito semaye asar dale waktu zuhur, kito keno semaye zuhur dulu. Kalu kito semaye zuhur dale waktu asar, buleh kito nok semaye zuhur dulu atau asar dulu. Dan ulamo sebut bahawo lebih afdal semaye asar tue waktu. Zuhur semaye lepah asar buke makno kato kito semaye lepah doh semaye asar duk belake, dok. Yo harus buleh kito semaye zuhur dale waktu asar. Sebab tu buleh sakni tu. Ha, maghrib denge isya serupo tu jugo. Maghrib nge subuh tok buleh qasar. Lepah tu niat, niatlah anu, niat ni aku semaye fardu zuhur, qasar, jamak takdim kerano Allah. Kalu sapo ado surat ni nyo, iaitu hal semaye qasar ni ado, doh, iaitu surat Ad'iyatu Awradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Doh, surat doa ni lah. Ha, caro ore panggil dok, niat solat asar, maghrib, isya, subuh, niat solat rawatib. Tak ado royak doh. Ha, tok ingak. Ha. Tak ado dok semaye qasar. Tapi semaye qasar ni gitulah. Ha, tu. Tapi dio syarat nok buleh kito semaye qasar hok ni tu, nok jamak qasar keno tubik luar pado kapung kito. Nah, dan kito buleh semaye qasar jamak ni kalu duk tengoh jale, tok kiro berapo hari. Kito nok gi Cino contoh, duk tengoh jale 10 hari, tok sapa. Doh duk 10 hari, tok sapa Cino lagi, mako buleh kito semaye jamak berteruse. Qasar jamak, qasar jamak, tok kiro. Tapi bilo kito gi duk di sano, keno tengok. Kalu kito duk di sano lebih pado 20 waktu. Deh, maknonyo 4 hari lah. Kalu nok gi duk di sano bakok 4 hari, mako keno bilo gi sapa tu, kito keno semaye. Bilo sapa tepak kito nok duk sano tu semaye biaso doh. Kerano gapo? Kerano lebih daripado 3 hari. Deh, tapi kalu kito duk 3 hari, mako pado ketiko tu, deh, buleh kito jadi mukim mustarih. Iaitu buleh kito semaye qasar jamak. Deh. Ha lah tu. Ha, tok kiro hari masuk, hari tubik lah. Hari masuk, hari sapa, tok kiro, keno kiro 3 hari selepah pado tu. Deh, kalu kito sapa hari ni, tok kiro hari ni, kiro esok, 3 hari. Lepah tu hari tubik tu hari yang keempat kito nok tubik. Lalu 3 hari tu makno 5 hari. Dok. Tok kiro hari masuk. Buleh pado ketiko tu kito jamak qasar lah. Ha, tu deh. Ha. Ni bendo-bendo hok Tuhe wi kepado kito. Tuhe sebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ha, Tuhe tidok memberi menjadi keberate di atah kito. Buleh deh. Ha. Lepah tu dale mazhab Syafi'i ni harus. Maknonyo kito semaye tamam lebih afdal, semaye cukup tu lebih molek. Tapi dale mazhab Hambali ado sebut lebih afdal pahalonyo kito semaye qasar jamak lagi. Kerano gapo? Kerano Tuhe wi peluwe pado kito. Bilo Tuhe wi peluwe pado kito, Tuhe nok wi kito raso nikmat hok Tuhe wi. Deh, mako kito pun semaye qasar lah. อัลฮัมดุลิลลาห์ กับลมหายใจของทุกวันนี้ อัลลอฮ์มอบให้ที่ได้ตื่นมาฟังบรรยายจากบาบอ ขออัลลอฮ์ทรงมอบสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของบาบอและครอบครัว อินชาอัลลอฮ์ อามีน Deh. Jadi ore panggil nyawo ni nikmat hok Tuhe. Sayo buleh raso, kerano sayo tekoh-tekoh mari nyawo tok rok. Bilo nyawo tok rok ni tahu lo deh. Meme kesihate ni hok Tuhe betul lah. Hok Tuhe, Tuhe wi kito ni patut kito bersyukur sungguh. Nah, kerano gapo? Kerano dio nok nyawo tok leh, aduh, susoh. Nyawo sendiri dio panggil. Kau duk seh tubik, seh masuk, seh tubik, seh masuk tu letih. Letih. Sebab tu nyawo ni, nafah ni tu nikmat, nikmat Tuhe. Deh, hati kito ni, jatung duk gerok, umur kito duk tak ado berhenti-berhenti. Deh, di antaro 70 kali lebih sapa 100 kali ke. Dan kalu lebih ado tu ye di antara ye ke. Ha, sebab tu duk jadi bom molek. Duk, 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 gerok semua. Kade-kade kalu mari naling, naling tu jadi antara lah. Ha, sebab tulah bahaya. Sebab tu kesihatan ni hok Tuhan. Kita kena bersyukur pada Allah. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsih. Sapa bersyukur, ya bersyukur untuk diri dia. Kan bersyukur Tuhan, tapi Tuhan nak wi dia pula, dia bersyukur. Dah tak ada benda Tuhan suruh free kita. Tuhan nak wi belaka pada kita. Ha. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi huwa khairan wa a'zama ajra. Kena ingat, bagi Tuhan wi kita saat itu. Dah. Kalau kita duk buat semua saat itu akan dapat di sisi Allah pahala lebih banyak lagi. Berganda-ganda. Man ja'a bil hasanati falahu asyru amsaluha. Falahu asyru amsaliha. Wa man ja'a bis sayyi'ah fala yujza illa mithlaha. Sapa buat amal satu kebaikan, maka boleh 10. Dan sapa buat jahat boleh so ya. Deh, ha, tu Tuhan Maha Kaya. Manusia tidak. Kalau kita buat molek 1000, 100 kali, tak tiba. Dah buat jahat so kok, hancur dah. Ha, tu manusia, Tuhan dak. Buat jahat banyak ana pun kira so. Dah, 10 kali, apa ni, buat jahat so boleh so. Dah, pahala, kalau buat kebaikan, buat so boleh 10. Ha, tu Tuhan. Dah, lepas tu pula Tuhan yudha'ifu liman yasha. Bukan katanya tu dak. Wa ma anfaqtum min khairin. Nah, wa ma anfaqtum min sadaqatin aw nadhartum min nadhrin fa innallaha ya'lamuh wa ma lidh-dhalimina min ansar. Dan Tuhan sebut ke, iaitu mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Tuhan melimpah ganda lagi. Bukan katanya tu dak, Tuhan ganda banyak lagi. Selamat pagi babo, alhamdulillah. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam. Alhamdulillah bi ni'mati tatimmus salihat. Alhamdulillah. Baling Kedah clear deh, Baling, oh, Baling ni ya deh, Baling Kedah clear. Rasa macam duk depan doktor, alhamdulillah dengan kecanggihan. Deh. Ha. Jadi alhamdulillah. Deh. Ha, boleh kita ngaji deh. Deh, masa Covid ni, Allah, susah. Deh, susah sebenarnya lah ni, susah. Deh. Tapi dengan sebab ada teknologi saat itu, banyak orang masih duk boleh mengajar lagi. Deh, nak beli barang pula ada, mari hantar sapa rumah ke apa semua tu, ha. Seolah tu Tuhan cedek siap-siap dah. Bila nak berlaku apa saja, Tuhan telah cedek. Deh, supaya Tuhan nak memberi kemudahan kepada manusia saat ni. Nah, Tuhan sentiasa bersama manusia. Tuhan sentiasa duduk tolong dah kita saat ni. Allahu Akbar. Mukhtasarul Hayat itu yarhamukallah. Ha, kalau yarhamukallah ni tu bisa orang mati deh. Orang hidup ni kena yahfazukallah atau hafizakallah. Ha, tu deh. Alhamdulillah บาบอ สุขภาพดี อามีน ได้ทั้ง ได้ฟังทุกวัน อามีน. Sebenarnya, mari letih sikit lah hari ni tu, alhamdulillah. Duk jadi gitu. Dah. Ha, duk jadi gitu. Iaitu saya tahulah nyakit saya. Deh. Iaitu jadi nyakit thyroid. Deh. Ha, saya tak ada nak royak, tapi kalau orang panggil nyakit ni, ni ya letih. Deh. Ha, kita dulu kita tak tahu. Ha, bila pocok, cocok vaksin saat ni tu, mula-mula duk kamak ke vaksin, duk letih, letih, letih mari. Maka duk ubak, ubak, duk pesak, macam-macam. Dengan CT scan bawah tak temu, tak temu, ya akhir kali temu. Alhamdulillah. Bila temu kita boleh ubak lah. Pakai ubak, pakai gapo, tapi ya tak stable lagi sebab ya orang panggil ya kena ปรับ hormon ke. Makan ubat dan sebagainya. Banyak nyakit ni insya-Allah sembuh insya-Allah. Kita berdoalah. เป็นคนค้าประกันผู้กู้เงินธนาคารที่ไม่ใช่ธนาคารอิสลาม หรือประกันซื้อรถบาปไหม Deh. Kita jual ประกัน. ประกัน ni serupa saya dak sebut dululah. Dah, iaitu ประกัน ya ada dua. Iaitu ประกัน hok tak dak nak untung po sekara. Maka hok tu ulama menghukumkan boleh. Serupa ngan ประกัน hok kerajaan. Deh, mako ประกัน tu tidok dikiroke ribo dan tidok dikiroke ประกัน sakni tu, nah, tidok dihukumke harus, buleh. ประกัน nge kerajaan lah. ประกัน hok sah. Ha, mako ประกัน hok sah sakni tu, ประกัน nge kerajaan buleh. Sebab kerajaan sakni tu dio takdok nok untung, kito bayar sikik ye ke, tapi buleh banyok kerano dio ado กองทุน siap-siap. Yang keduo, duit hok kito bayar dikiro kato tabarruk dan hibah mubtada'ah, ke panggil duit hok kito keno wi untuk dio buat penguruse. Adopun ประกัน lain, ประกัน ribhiyah, ประกัน untung. บริษัท buko untuk nok labo tu yo ado gharar, ado tipu. Unsur-unsur tipu, tipu gapo? Kalaulah kito takdok caping gapo, duit tu buleh dio 15,000 setahun. Takdok buleh po lah kitonyo. Atau buleh dio lah 5,000 ko 3,000. Ha, tu. Pah kalu caping ko, mako dio wi lebih. Mako hok ni ni ore panggil tijari atau takmin tijari. Takmin tijari ni ulamo menghukumke hare belako. Deh, banyok ulamo menghukumke hare sebab ado gharar, ado ฉวยโอกาส ambik yo nok untung ke. Ore ประกัน nge dio buleh, สมาชิก dio 100,000 ke misal. Bayar sore hok ni tu, kalulah 1,000 kok contohnyo, 4 juto. Lepah tu pulok, ore hok caping tu, apo ore yo? Ore hok berlaku aksiden dan sebagainyo. Sebab tu, ประกัน hok tijari, ulamo menghukumke tak leh. Deh, adopun ประกัน denge kerajaan, ulamo menghukumke buleh. Itulah apo yang sayo duk baco dale fatwa ulamo. Mohon babo sihat untuk berjaya hidup orang dalam kegelapan. Insya-Allah, kito berdoa gitulah, minto Tuhe wi sihat, buleh kito kerjo agamo, buleh berdakwah di jale Allah. Ha, gitu. ถ้าเรานาซาว่า ถ้าได้สิ่งที่ต้องการจะแจกแพะ เราต้องทำอย่างไรต่อคะ เมื่อได้สิ่งนั้น Bilo kito nazar kato kito nok wi kambing, mako wajib kito keno wi kambing. Kalu kito takdok sebut kato berapo eko, mako seeko doh cukup. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من نذر أن يطيع الله فليطعه." Sapo nazar nok taat Tuhe, nok buat kebaike, فليطعه, mako hendaklah buat. ومن نذر أن يعصيه فلا يعصه. Sapo nazar nok derhako Tuhe, mako tok soh. Deh, nok wak maksiat, nok main mok yong, main apo, tok soh wak hok tu, tok jadi nazar apo kali. Deh, serupo ore ame dulu, nok main ye kulik ye apo ke. Nazar karuk, mako takdok keno buat. فلا يعصه. Nazar molek wajib keno buat. فليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم. Mako hendaklah sempurnoke نذورهم, nazar mereko itu. وما أنفقتم من صدقة أو نذرتم من نذر. Bare hok kamu infak sedekoh atau nazar, فإن الله يعلمه, mako Tuhe tahu. Sebab tu wajib kito keno buat nazar. Bilo nazar nok memberi kambing, nok dekoh kambing kepado ore, mako wajib kito keno sedekoh. Keno wilah pado ore. Segero, jange lambat. สลาม บาบอ อยากแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปในสมัยวัยรุ่น เราจะชด ป.ซ. ที่เราทำผิดในตอนกลางวันด้วยการจ่ายเป็นข้าวสาร 1 ถึง 2 กระสอบได้ไหม ไม่มีความสามารถที่จะชด ป.ซ. 2 เดือนได้ Deh. Apabilo kito ni tinggal poso, nah, mako pado ketiko tu wajib kito keno qada. Kito keno qada poso tu dulu. Deh, bayar hok ni tu, lepah doh qada doh. Hok mulo-mulonyo wajib kito keno qada. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Deh, ore yang sakit deme pun keno qada. Lepah tu ore hok sengajo, ko lebih lagi keno qada. Deh, wajib keno qada poso dulu. Qada seminggu 2 hari dulu tak apo. Deh, seminggu Sena Khamih, Sena Khamih, Sena Khamih, setahun habih doh. Deh. Ha, 10 bule, buleh lah 40 hari doh. Deh. Mako kalu 2 bule ko, tu poso Sena Khamih, Sena Khamih, Sena Khamih. Nah, bilo kito poso, hari kito poso. Kito baya berah, yo keno baya berah hari kito poso hak ni tu. Atau lepah doh tu pun tak apo, tapi nok royak kato berah hak ni tu, selagi kito tak qada, ko duk bertamboh situ, nok baya berah sajo dengan tidok qada tak buleh. Nah, keno qada jugo. Kalu kito putuh doh 10 tahun, makno sehari 10 cupok. 2 bule kito tak dok poso, 60 hari. Deh. Maknonyo setahun hok mulo-mulo tu sehari 10 cupok. Setahun yang keduo tu, makno tu 9 tahun, 9 cupok sehari. Gi คูณ gi, gi kali ore panggil, gando gi lah. Dok. Ha, tu. Gando gi. Keno baya dulu. Keno baya kafarah. Baya fidyah. Sudoh baya fidyah siap ni, pado sudoh qada baya fidyah. Adapun kito nok baya fidyah sajo, tak buleh. Deh, keno qada tu hok besar sekali. Ha, sebab ado Siti Aisyah radhiyallahu anha doh sebut, "Nu'maru bi qada'is siyam," disuruh kito qada seposo. "Wala nu'mar bi qada'is salah," kato dio. Tak nok royak keno qada poso saat ni tu. Deh. Tapi kalu kito mati, kito mati saat ni, kito nok wak gapo? Ni ore buleh lah, ore nok baya berah ni, tapi seroh pado Allah, in sya'a adzdzaba au ghafar. Tuhe nok, Tuhe azab, Tuhe apung, duk Tuhe lah. Lepah tu kalu kito tak mampu, tak rok, tak mampu kito nok qada. Neh. Ha, kito keno qada ketiko kito gagoh. Lepah tu kito keno taubah ilallah. Keno tobat Tuhe lah. Mugo tak leh qada lagi. Dan wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Hei ore berime, lah tobat kepado Allah. Deh, supayo kamu beruntung. Ha, tu di akhirat nanti. Keno tobat pado Allah. Mitok Tuhe, tobatlah Tuhe. Tak. Ha, apo nok baya seguni duo guni, tak buleh. Keno kiro molek lu. Doh kiro molek, berapo hari, baya lagi. Baya apo kito mampu. Tak mampu tak apo, wak lah mano tak mampu saat ni, tapi ore panggil keno niat azam keno baya bilo mampu. Lepah tu keno qada tu. Kalu tak leh qada doh, tuai tak rok doh, mako baya berah gi lah. Ha, tu. Lepah tu tobat pado Tuhe. สาระ ว่า พี่สาวชอบฝันว่ามีร่างผู้หญิงแก่ๆ ชอบมาจับตัวพี่สาว แต่พี่สาวหนีไม่ให้จับ ฝันมาแบบนี้ซ้ำๆ บ่อยมาก แบบนี้หมายถึงอะไร Deh, biaso gak mimpi bendo ni, ni ore panggil sete lah, sete. Jin sete. Mako caronyo, iaitu kito baco Qul a'udzu belum ado tido. Deh. Kito siuk tigo kali apo? Lepah tu baco Qul huwallah, bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, sehinggo akhir, baco Qul a'udzu birabbil falaq, baco Qul a'udzu birabbin nas. Dah. Lepah tu baco Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Lepah tu sapuh. Sapuh tubuh, sapuh, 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 sapuh kaki. Allah, kaki panje tu. Sapuh, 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 insya-Allah. Lepah tu baco lagi lah, nok baco gak lain lagi tak apo lah. Deh. Lepah tu doa ke? Doa Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Ha, dale surat doa ni ado. Nah. Ha, tu. Ha. Muko 17. Deh, sapo ado Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Deh. Baco Qul a'udzu, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Nah, ha, kalu kito ni, kito siuk tigo kali. Siuk sebelum pun tak apo. Deh, sebelum nok baco. Lepah tu baco Qul huwallah. Deh, tigo kali, Qul a'udzu birabbil falaq. Deh, baco sekali pun tak apo doh, Qul huwallah sekali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali, lepah tu sapuh tubuh. Sapuh, sapuh belake, sapuh tubuh, sapuh muko, sapuh kapak kaki. Deh, insya-Allah, lepah tu baco Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Ha, itu sajo, insya-Allah. Baco ayat kursi ke apo belum doh tido lah. Yo keno baco ayat kursi belum doh tido. บาบอ เราอยากทราบว่าเราละหมาดสุนัต แต่เรากอมะก่อนซอฮ์ไหม Deh, semaye sunat ni tak dok keno qomat. Semaye fardu sahajo nok qomat. Deh. Ha, semaye fardu sahajo. Ado semaye sunat, tak keno duk qomat apo lah. Dak. Ha, tu tak dok keno qomak gapo, semaye sunat. ถ้าเราละหมาดแล้วมีวะฮาบีเป็นผู้นำละหมาด ละหมาดจะเซาะห์ไหม Nah, kito semaye ni tibo-tibo ado tok ime Wahabi. Wahabi ni keno ingat dio muslimun, ore Isle. Dah ore Isle selamo mengucap duo kalimah syahadah ahlul kiblah, semuo Isle belako. Kito semaye di belake dio soh, tak dok gapo. Tapi syarat lah, kito keno niat kato, keno ingat lah hati kito kato, semaye dio sat ni sempurno Fatihah dio. Kade-kade puok-puok ni yo pelik jugok. Dek belake Syafi'i belako. Tapi tokse bismillah situ, tak tahu sebab gapo tokse bismillah. Sedangke bismillah ni besa ke, innahu bismillahirrahmanirrahim, innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi pelik kito dok tengok puok-puok ni. Bismillah ni, dak wak apo sapa ke tak leh baco ke lagu mano, sapa ke bid'ah begitu lalu, kito pelik jugok. Kade-kade semaye depe, jong jadi tak jadi tok ime, kalu ore tok keno suruh bismillah. Ha, ni pelik. Ni buke kijo-kijo as-salafus soleh bang. Bismillah. As-salaf dulu Ime Syafi'i bilo gi semaye denge Hanafi, dio meraike ore mazhab Hanafi. Bilo Hanafi mari semaye denge Syafi'i, mako ore tu jugok tu meraike Syafi'i, baco kunut dan sebagainyo. Tok Ime Mekoh, Syekh Sudais, mari semaye, mari jadi tok ime di masjid Malaysia, baco bismillah. Lepah tu pulok, baco bismillah belako. Tapi puok ni kito pelik jugok. Nok mengeliruke ore. Tahu doh kato ore sat ni tu, dek belake sat ni ado mazhab Syafi'i sajo. Merai yo. Pah bismillah tu buleh pahalo. Allah, deh. 14 suroh. Deh, 14. 114 suroh sat ni ado bismillah belake Suratut Taubah sajo. Nah, bismillah ni ado hadis banyok fadilat bismillah ke. Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bismillah fahuwa abtar. Perkaro penting tak mulo bismillah, mako kure. Dah Fatihah sat ni dale mazhab Syafi'i bismillah satu ayat. Bilo satu ayat, ore tak baco bismillah tak soh dale mazhab Syafi'i. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Nabi kato tak soh semaye bagi ore yang tak baco Fatihah. Bilo tak baco Fatihah, tak baco bismillah, maknonyo tak cukup Fatihah. Bilo tak cukup Fatihah, tak soh semaye. Sebab tu kito ni keno merai lah kepado ore. Lepah tu pulok, ore turut mazhab lain hok turut kito semaye Mekoh, kito ingat kato yo bismillah, ha. Bismillah qahar. Ingat gitu je lah. Ado ke kito kato sapa ke bismillah tak leh. Ni pelik. สลาม ว่า อยากทราบว่าถ้าทำประกันชั้นหนึ่งได้ไหม เพราะต้องเดินทางไกล รายละเอียด ประกันชั้นหนึ่ง sat ni tak buleh. ประกันชั้นสอง pun tak leh. Semuo tu tak leh. Perakon hok tijari tak leh. Dale hukum Isle tak leh. Kerano kalu kito tak capai gapo, yo keno duk bayar sajo, free. Deh, ore panggil tike nasik. Deh, tike nasik. Tike nasik sat ni tu ore panggil bendo-bendo judi lah. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mako tak buleh. Deh. Pah kito duk jale jauh, tawakal Allah. Kito bayar paro buah ni. Mako kito seroh Tuhe lah. Ha, insya-Allah kito beringat, kito gapo tak apo. Kito wak duit kito taruh siap-siap. Deh. Ha, taruh 1,000, 2,000 sebule. Taruh untuk kito sipe kereto. Kito perakon kito sendiri. Neh. Ha, sayo nok royak tak leh bendo ni, ulamo hukum tak leh belako. Deh. ประกันชั้นหนึ่ง ประกันชั้นสอง semuo. Nah, dulu sayo tak ประกันชั้นหนึ่งชั้นสอง, sayo perakon พ.ร.บ. kerano sayo tak hukum tak leh, supo tu. Tuhe wi caping kito. Kito kecek hari ni duk ngajar demo royak tak leh, isok belago kereto. Bayar duit kito. 20 lebih, bayar ke demo lah, mugo kok demo tepuh kito, tapi mutu kok. Mutu nge kereto ni bene mutu. Doh, kiro lebih kure. Kito pun bayar awak lah. Nah, kito ingat tak apo. Kito tak dok kalu perakon. Demo duk hamak perakon mugo kereto kito baru ko maso tu. Deh, kito pun bayar. Cari duit bayar. Nah, kalu kito tak dok, kalu kito ประกัน pun, bayar setahun 4-15 ribu kok, pas 4-5 tahun kito bayar berapo puluh ribu, kito taruh betul jugo. Nah, itulah. Nah. Niat yang sebenar dalam solat, wuduk, mandi, wajib dan lain lagi. Adakah kena teratur seperti dalam kitab, seperti niat solat sahaja, aku solat fardu Zohor, la takbir, adakah kena mari niat teratur seperti ini? Dah, atau kita ingin nak buat jadi niat? Niat saat itu, iaitu ulama memberi takrif, iaitu قصد الشيء مقترنا بفعله. Kita qasad sesuatu مقترنا بفعله, iaitu dia sekali dengan buat, menyertai dengan buat. Maknanya bila kita nak mandi wajib, kita kena niat ketika kita jiruh air kena letak kepala kita, maka pada ketika tu kita niatlah. Niatlah no. Niat tak payah kali. Aku niat fardu mandi. Boleh dah. Aku niat fardu mandi. Aku mandi kerana berjunub. Ingatlah tu ya. Ingat tu panggil niat dah. Aku mandi wajib. Aku angkat hadas akbar. Dah, hadas besar. Boleh juga. Aku mengharuskan semaye. Boleh juga. Dah. Ha, tu. Boleh berlaku. Tu niat mudah ya, jangan duk fikir terpayah. Bismillah. Teratur, teratur apa tak lah tu niat. Sikit ya tiga kalimah. Aku niat fardu mandi, itu saja sah lah. Kerana Allah tak ada kena buh. Itu sunat sahaja. Kalau tak ada buh pun tak apa. Sebab semaye, aku semaye fardu Zohor, hak tu hak. Dalam niat ni ada qasad, ta'arrud, ta'yin ke panggil. Qasad ni makna kita sengaja buat, tak ada kena paksa, tak ada kena บังคับ, tak ada terlupa, tak ada apa. Ha, kita sengaja buat sahaja. Maknanya kita buat sendirilah, kita qasad, kita buat. Dah, qasad buat. Yang kedua pula, ta'arrud, iaitu dalam kita mandi, ketika kita mandi. Ta'yin, kita mandi gapo? Mandi kerana wajib. Ha, dia kena ada tiga perkara tu. Apa kita aku semaya fardu Zuhur cukup, aku semaya fardu Asar cukup. Empat rakaat kerana Allah tak kena buh. Dah, ha, itulah saja, wallahu a'lam. Babo เงินออนไลน์ เอาได้ไหม เงินออนไลน์ก็บ่ ดูอิออนไลน์แบบนั้นฮะ ตับแฮตุ อยากทราบว่าละหมาดสุนัต ฟัจร์ สุนัตซุบฮี อันเดียวกันไหม Dah, sunat fajar, sunat subhi, hok tulo ya. Salatul fajr, bangun sembahyang subuh salatul fajr. Tuhan sebut أقم الصلاة، أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. قرآن الفجر, sembahyang subuh. Fajar, fajar tu sembahyang subuh. Jadi, sembahyang sunat subuh dan sembahyang sunat fajar. Nabi tak biasa tinggal eh. Ha, kita kena sembahyang sokmo, sunat subuh hok tulo ya. ผู้หญิงที่กินยาคุมแล้วมีเลือดกะปริบกะปรอย ช่วงกินยาเม็ดกลางๆ จะละหมาดได้ไหม Jadi, orang duk makan ยาคุม, bila makan ยาคุม saat ni tu, dah, duk tubik daroh sikit-sikit. Ya, daroh ni gini. Daroh ni ada daroh haid dan daroh nifas, daroh fasad, daroh istihadah. Daroh haid saat ni tu ya sekurang-kurangnya sehari semalam. Sebanyak-banyaknya 15 hari. Kalu mari saat itu mari sikit, tak hapa sehari semalam, tidak dikirakan darah haid. Tapi kalu mari berturut-turut sehari semalam, dikirakan haid. Bila darah haid, dah, maka tak kena semaya lah. Tapi kalu mari sikit-sikit tu panggil darah fasad, darah rusak. Bila darah ni tu tak dak cukup sehari semalam, maka dikira darah fasad, darah fasad kena semaya, kena tutup, kena tudung dengan ผ้าอนามัย, kotik dan sebagainya, maka Keno ambik air semaye, keno semaye tu tu. Keno buat apabilo masuk waktu lah. Deh. Ha, tu. Yo tak dok make ubat ยาคุม. Ha, make ubat ยาคุม ni kalu ado ผลข้างเคียง tu tak leh deh. Ha, tapi kalu tak dok saat ni, dengan syarat setuju oleh suami isteri, maka itu adalah ulama menghukumkan harus. Deh. Ha, tu. Kerano gapo? Kerano yo buleh ke, ado sahabat royak Nabi ke, kato, kami ni ingin ore tino, lepah tu kami nok i'tizal, nok buwe luar bagi. Mako Nabi kato, "فما لكم ألا تفعلوا." Wak apo tak leh wak? Ha, doh sebut buleh leh. Maknonyo tok seh buleh anok. Deh, ha, nok wi renge anok dan sebagainyo, mako itu ado buleh, ado buleh. Dan Nabi sebut ketiko ore haid ke, اصنعوا كل شيء, buleh wak belako, إلا النكاح, melainke nikoh. Deh, maknonyo nok mengeluarke air mani sajo tanpo tu buleh. Mako pado ketiko tu makno kato make ubat buleh. Deh, supayo tak buleh nok wi buleh anok saat ni. Adolah ulama menghukumkan, tapi dengan syarat lah, syarat keno perikso dengan bomo. Deh, lepah tu pulok syaratnyo iaitu apo ni syaratnyo lah, keno setuju oleh suami. Syarat jange ado darar, doh ado syarat lah. Assalamualaikum, Aba. Keluargo sayo dari dulu asyik diganggu setan jenih sako. Sayo lo ni semakin menjadi duo gangguannyo. Kadang tu ado kesan lebam di tangan dan paho. Baba, ado tok ayat-ayat pelindung dan pendinding untuk gangguan sako itu? Ha ni jin hok duk dengan ore tuo dulu, ore panggil. Kade-kade mari ganggu kito. Deh. Amin cu ni sayo nok royak lah deh. Deh. Kalaulah demo, tapi la ni sayo tak tahu jugo. Deh, seore alim dan seore bomo, deh, yang ore panggil ruqyah Islam, deh, ustaz, iaitu kalu demo kena ko Ustaz Ghazali. Deh, duk ngaja male Khamih, kecek tentang jin sete di radio Masjid Besar tu. Deh, hubung ngan ustaz tu. Ustaz tu meme dio ustaz, deh, lepah tu pulo, insya-Allah mustajab. Cubo perikso ngan dio tengoklah. Deh, sayo tak panda bendo lah ni. Ayat tu ado tapi ore panggil tak panda bendo lah ni. Dio saat ni tu, dio duk kecek sokmo ke, dale radio, dale gapo semuo tu male Khamih. Cubo hubungi ngan dio. Rumoh dio tepi Masjid Besar yo. Tapi la ni kito tak pasti kato yo wak tak buat kerano la ni ni, ore panggil Covid ke, banyok ore duk beringat belako lah. Oleh tu, Ustaz Ghazali. Deh, cubolah. Kalu duk sini lah, kalu duk Malaysia tu kito tak ado nok buat lah. Dan dio buleh hala, buleh gapo dio buleh. Deh, alhamdulillah lah, insya-Allah. Dio ruqyah dengan ayat-ayat Quran dan sebagainyo. Mako cubolah. Adakah Nabi baco kunut subuh sampai mati? Ado satu riwayat. Ha, tu. Mako kito bacolah kunut. Ha. Ado dale kitab Al-Mu'tamad fil Fiqh Syafi'i. Ado, sayo tak ado bawo, nanti sayo nok tengok sekali lagi. Tapi sayo ingatlah bahawo ado hadis. Deh, Nabi baco kunut. Nabi tok tinggal. Sebab tu dale mazhab Syafi'i tu keno baco kunut tu. Allah คุ้มครอง Aba. Salam Aba, ผมขอ doa arwah หน่อย. Ha, doa arwah ni iaitu dale surat doa Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. Sapo nok ni keno inbox mari deh. 140, tengok muko 140 lah. Ni ado caro buat arwah, ore panggil. Caro buat arwah. Muko 135. Mulo dengan إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وإلى عباد الله الصالحين، الفاتحة. Baco qul huwallah, sekat rok lah, tak semestinyo cukup nyok ni po sayo sebut ni, kalu tak cukup pun tak apo. Dah sunat ke? Kemudian baco la ilaha illallah, Allahu akbar, qul a'udzu birabbil falaq. La ilaha illallah, Allahu akbar, qul a'udzu birabbin nas. Kemudie baco la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, baco Fatihah. Baco alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fih, sak ni tu. Ha, nah. Ha, panje lah lebih kure kalu hok wak sempurno sungguh. Yang sayo tak pasti ni, Usman ni nok doa arwah หน่อยครับ, doa arwah ni. Nah, ha, kito baco muko 140 doh. บอกไม่ทราบว่าการทำเด็กหลอดแก้วในศาสนาเราทำได้ไหม Dale agamo Isle ni tak buleh buat doh. Kerano tak buleh nok bangso nasab dan sebagainyo. Tapi ore panggil ado ulamo jugolah, kalaulah dio tak ni tu nok anok dio jugo. Deh. Ha, pah tu tak dok goh nok wak, tak dok jale. Ambik syarak, keno ambik air mani dio. Nah, air mani suami dan air mani isteri dio. Kalu air mani ore lain tak leh doh. Dan gi kandung dale perut ore lain pun tak leh. Deh. Pah tu gi masuk dale dio, pah tu gi kandung ke dale dio. Ha, sayo ingat gitulah. Doh, gi masuk dale tu, pah tu gi masuk dale rahim bini dio, gi capur luar. Mako itu ado ulamo kato buleh bisyurut, denge syarat-syarat banyok. Deh, kalu nok tahu sak ni tu keno ติดต่อ mari semulo deh. Ha, ติดต่อ mari semulo, sayo nok royak tapi เบื้องต้น หลักการ sak ni yo. Kalu samo suami isteri, pah tu pulok tak dok caro doh. Deh, tak dok caro doh denge perikso bomo gapo semuo. Keno air mani hok suami denge isteri mari capur. Pah tu masuk dale rahim bini, mako pado ketiko tu ado, deh, ulamo mengatokan buleh, majma' fikhi, deh. Di Saudi dan lain-lain lah ado sebut bahawo bendo ni ado syarat lah, ado syarat. Itulah sajo. ผมอ่านดุอา Hamazatis syayatin. Tapi duk jadi lagi. Deh. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Duk jadi lagi, keno baco banyok-banyok. Keno baco banyok-banyok lah. Deh. Ha, keno baco banyok-banyok, insya-Allah, dan berdoa banyok, insya-Allah. Tuhe akan habihkan lah. Kade-kade yo sihir, baik keno sihir ni payoh jugo. Assalamualaikum Ustaz, kalau kito ni tok tahu caro sembahyang qasar dan jamak, kito hanyo sembahyang waktu macam biaso ketiko musafir, hukumnyo terhadap solat kito? Kalu kito tok panda sembahyang qasar jamak, kito sembahyang biaso sahajo, buleh ke dok? Molek, di dale mazhab Syafi'i tu lebih afdal. Dan sembahyang tamam. Kerano hok tu yo harus dale mazhab Syafi'i, yo harus, buke kato lebih afdal dok. Deh, dale mazhab Syafi'i tu yo harus. Sebab tu kito sembahyang tamam buleh. Molek. Deh, kito sembahyang jamak tak apo, tapi sembahyang tamam. Tok qasar kito sembahyang pak-pak. Itu molek, tak dok apo. Deh. Assalamualaikum Ustaz, buleh ke kito solat jamak jiko musafir kito tu untuk tujuan hiburan? Contohnyo nok tengok bola sepok, nok konsert, nah, nyanyian. Keno tengok kepado kito gi sakni tu, bendo tu hare ke tok hare. Kalu tengok bola sepok, bola ni ore panggil harus ke, tengok maine ni yo harus. Kalu harus buleh kito semaye jamak qasar. Tapi kalu nyanyi yang sakni tu, kalu nyanyi sakni hok hare, mako pado ketiko tu tok buleh. Bendo hok hare tok buleh. Syarak yo tak dok rukhsah, peluang untuk ore nok melakukan haram. Sebab tu kalu bendo tu harus, buleh. Kalu nyanyi sakni tu, nyanyi lagu, konsert semuo, mako tok buleh. Mako hare pado ketiko tu kito jamak qasar. Ha, nah, buke hare, tok, ore panggil tok soh, tok soh doh. Tok soh, tok buleh. Yo, kerano bendo hare kito buat. คิดอย่างไรกับ จุมอะละหมาดที่มัสยิดในช่วงโควิดนี้ ปิดมัสยิดได้ไหม Ha, tutup masjid. Deh, pado ketiko lo ni, ni ore panggil takut kluster. Takut timbul kluster banyok, mako pado ketiko tu ado ulamo menghukumkan buleh, dan isytihar, จุฬา pun isytihar, suruh kito berhenti dulu sementaro. Takut kluster, takut penyakit. Dale Isle la darar wala dirar dan sebagainyo. Cumo kito duk royak doh bahawo kito duk mitok jugoklah nok wi ado semaye untuk hidupke syiar. Contohnyo keno apo ni, buleh semaye oleh 12 ore deh. Ha, untuk nok hidup syiar sakni. Mati langsung ni tak leh. Deh, kito duk ingat situlah. Deh, dan loni ni belum keluar ado tindake mano-mano. Cumo kalu kito nok buat di tepat masing-masing, keno bersorak denge อสม., bersorak denge อนามัย, bersorak denge tok nebe tok mene gak. Mako kito buat sekadar untuk nok menghidupke syiar. Dan kito berharap kepado tok mene, tok nebe, อสม. keno pehe bendo ni. Insya-Allah, itu saja. ถ้าเราเรียนในโทรศัพท์ ถ้าบาบอดุอา เราอามีนด้วยได้ไหม Babo berdoa kito amin buleh, tak ado apo. Nah. Ha. อัลฮัมดุลิลลาห์ บาบออยู่ กทม. ก็ฟังบาบอทุกวัน Alhamdulillah, terima kasih Faridah Daman. ดนตรี Cik Mang apo ni? Salam babo, ขอให้อายุยืน insya-Allah. Undur diri dulu babo, mugo Allah sentiaso bui kesihate yang terbaik, insya-Allah, amin rabbal alamin. Babo พอจะมีดุอาอ่านให้ลูกไม่ดื้อไหมคะ Nah, ado doa. Bangun semaye male, lepah tu berdoa ni. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Baco doa tu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Sapo ado doa Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat, dah, iaitu ado doa yang ke-33, muko 18. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا. Ya Tuhan kami, jadikanlah, berikanlah pada kami isteri-isteri kami dan zuriat-zuriat keturunan anak kami قرة أعين, sejuk mato, واجعلنا للمتقين إماما. Nah, dan jadilah mereka pemimpin kepada, jadikan kami pemimpin pada orang bertakwa. Baco doa ni banyak. Deh. Ha, tu. Muko 18. Doa untuk anok jadi molek curuh. Salam, เราจะกอฎอละหมาดสุนัตซุบฮิได้ไหม เพราะเราไม่เคยขาด Yo buleh kito qada semaye sunat subuh. Dah buleh kito qada. Babo ถ้าละหมาดที่มัสยิดวะฮาบีได้ไหม Kito semaye di masjid Wahabi buleh, tak ado apo. Wahabi ni ore Isle, mazhab dio panggil manhaj. Buke mazhab, dio tak ado mazhab, tapi turut manhaj dio. Manhaj Muhammad bin Wahab. Dio ado caro dio lah, gotu bid'ah, goni bid'ah, gotu fasik, goni syirik. Dio ado mace-mace lah caro mikir dio. Dio muslimun, ore Isle, ngucap أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Semuo tu ore Isle belako. Ha, cumo gak pehame sakni tu lain-lain, lebih kure. Mako kito buleh semaye di belake dio. Nah, dan dio buleh semaye di belake kito. Dan kito keno baik, sebab ore berime لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Kito keno kasih dio supayo ore Isle. Ha, tapi kito tak kene. Nah, caro yo sakni nyo. Nah, ado setengoh-setengoh ni kelik ado kijo apo, duk ngajar-ngajar kato kore. Ado setengoh ni duk ngajar-ngajar bid'ah syirik, ya Allah. Apo tak ngajar maye poso. Deh, hadih ke apo semuo duk gaduh ha tu. Ha, tu puok dio kebanyoke lah tu. Sebab tu, ha, kito, yo ore Isle, semuo ore Isle. Deh, ngucap duo kalimah syahadah. ประกันรถชั้น 3ที่จ่ายพร้อม พ.ร.บ. นั้นได้ไหม Hok tu hok จำเป็น ore panggil, mako kito bayar. Hok tu hok dipakso oleh kerajaan, mako keno bayar tu tak apo. Deh, kerano hok tu dipakso. Salam babo, สามีซอลิมตบตีประจำ ชอบใช้อารมณ์ แล้วภรรยาทนไม่ไหว ก็เลยขอหย่า นี่บาปไหม ภรรยาพูดว่าถ้าสามีหย่าเขาเนี่ยจะกินแพะ แบบนี้บาปไหม Deh. Ha, dio apo ni, gi mitok cera, mitok cera ni harus buleh bilo ado masalah. Buleh kito mitok. Ha, tu buleh kito mitok. Ore tino buleh gi mitok di majlih fasakh, ore panggil buleh, ha, hukum harus kito mitok fasakh kerano dio jenih perangai tak molek dan sebagainyo. Mako buleh kito gi mitok fasakh. Deh. Ha, dan kito mitok yo cera buleh. Dan bilo kito nazar kalu yo cera sakni kok, mako kito nok apo ni make kambing, mako keno make kambing. Deh. Ha, itulah sahajo. Kerano bendo tu bendo harus, buleh ke? Kerano kito tak tahe doh. Tok tahe nok duk, jenih perangai uduh. Tapa, gode, katok, mace-mace. Deh. Ha, ni ore jate pelek ni ore panggil ni. Tuhe sebut wa asyiruhunna bil ma'ruf, doso, tapa ore tino, katok ore tino, doso. Tuhe sebut suruh muasyarah, suruh wak molek. Wa 'alal mauludi lahunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Suruh saro, suruh gapo, sakit deme semuo tu Tuhe suruh ke. Tuhe sebut, wa idza talaqtumun nisa fabalaghna ajalahunna fa amsikuhunna bil ma'ruf aw sarrihuhunna bil ma'ruf. Keno cera pun molek, duk pun molek. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu. Jange duk pege rojok kelik atau duk sekali tu, lepah tu duk zalim, wak nyanyo tapa. Tok leh, doso. Doso besa tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam babo จะถามว่า ซะดาเกาะฮ์ สิ่งของกับ ซะดาเกาะฮ์ เงิน อันไหนดีกว่า Terimo kasih. Kito nok sedekoh duit denge sedekoh bare, hok mano lebih molek? Keno tengok kepado dio berhajak pado gapo. Kalu dio berhajak pado duit, mako kito wi duit. Kalu dio berhajak pado bare, kito wi bare. Itu lebih afdal. Kalu jenih ore ni kade-kade kito wi duit habih samo sehari. Mako baik kito beli bare lah, beli anok yo make, beli bini yo make. Deh, wi berah dan sebagainyo. Deh, banyok ke ore wi bare tu. Kerano gapo, dio wi duit jadi lagu lain. Beli terosak, beli tu sesok pulok. Kito nok wi yo buleh hidup dulu. Salam Abah, สตรอเบอรี่ของ แบรนด์ Ahmad แต่ไม่มีโลโก้ฮาลาล สามารถทานได้ไหม Deh. Bendo sak ni Tuhe sebut, ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Nah, wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Kito keno make bare halal. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Keno make bare halal, Isle. Pah bare nok halal tok halal ni tu keno tengok. Kalu buoh kayu, yo halal. Lepah tu pulok keno tengok pulok ส่วนผสม dio sak ni tu. Kalu takdok masuk gelatin babi dan sebagainyo, takdok bendo najih, mako halal lah. Walaupun takdok halal. Ha, tapi kito ore Isle sak ni gak, bilo takdok halal gak, mako kito beringat itu ialah jadi bendo mutasyabih, bendo mutasyabihat. Sebab al-halal bayyin wal haram bayyin, wa bainahuma umur mutasyabihat, bendo-bendo mutasyabihat. Bendo hok tok cerak ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, da' ma yuribuk ila ma la yuribuk. Tinggal bare hok raso kito tok sedak kepado bare hok kito raso yakin, raso sedak, sene hati. Itu sajo, wallahu a'lam. Ore uzur sekadar mano buleh jamak dan bagaimano caro? Terimo kasih. Ore uzur, ore tok agok. Tok buleh nok, susoh payoh. Deh, ha, nok ambik air semaye duo kali payoh pado ketiko tu. Nah, ha, jadi susoh payoh lah. Mako pado ketiko masyaqqah, masyaqqah pado uruh. Pado uruh kato susoh tu payoh. Mako pado ketiko tu sakit tu buleh dio jamak. Ha, nok ambik semaye payoh, nok air dan sebagainyo. Deh. Ha. Umur sisik สามารถทำได้ไหม Tok kiro umur sisik kakak, tok kiro. Tapi yang penting kalu ประกัน kerajae, ulamo kato buleh. Itu sajo. ประกัน denge hok kerajae. Kalu ประกัน umur sisik hok kerajae, mako buleh. Itu sajo. อยากให้บาบอดุอาให้เรากับอาแบให้หายโรคโควิดด้วย อามีน اللهم سلمنا من جميع الأمراض. Ya Allah, kami doa, ya Allah, mohon pada Engkau lah, sembuhkanlah penyakit semua orang yang dikenakan dengan penyakit COVID ini, ya Allah. Ado saing kito di Malaysia telefon mari kato Allah, setiap keluarga habih keno. Allah, dak susohnyo. Ha. Salam, เราซื้อรถใหม่แล้วบริษัทแถมประกันชั้นหนึ่งให้จะได้ไหม Deh. Borisat yo ประกัน wi, ha ni buke kito ประกัน, mako hok dio tu. Deh. Ha, dio ประกัน wi kito. Mako hok tu tu hok mari ngan kereto, hok gapo hok tu kito ไม่เกี่ยว lah. Deh. Ha, kito dak sakut paut hok tu dio. Deh. Dio mari wi ngan kereto tu. Hok tok leh ni kito, bang kito. Ni hok yo wi suku. Nah, mako wi suku sak ni tu, bendo tu hare, tok leh kito nok ประกัน, tapi kito takdok ประกัน, yo ประกัน wi kito. Ha, kereto baru biaso yo ประกัน wi. Ha, tok sakut paut ngan kito tu, yo wi kito. Dio tok leh. Salam baba, apo hukum potong kuku selain Isnin, Khamis dan Jumaat? Nah, kerak kuku sakni tu selain pado hari-hari tertentu tu, yo kerak kuku tu yo sunat, yo hari tertentu, hari Jumaat tu sunat sahajo. Nok wi seminggu sekali nok wi kerak. Lepah tu kito sakni tu nok kerak hari lain gapo buleh dok? Buleh, tak dok apo harus. Bendo tak dok hare apo kali. Deh. Ha, kito setaro tu je lah. Adopun hok demo dok kato menyebabke sesok dan sebagainyo tu tak dok dale hadis, tak dok dale gapo. Itulah sahajo. Deh. Dan hari ni nyo banyok tu sahajo deh. Terimo kasih semuo yang masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة ورزقا واسعا وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم إيماننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم أرواحنا وسلم أجسادنا، سلم آباءنا وسلم أمهاتنا وسلم أولادنا وسلم إخواننا وسلم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.